بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الآثار المترتبة على الإيمان بالسمعيات. СамӀият бохуш дерг хӀун ду аьлча, ما عرفناه عن طريق السمع، أي النقل بالكتاب والسنة، ولا دخل للعقل فيه. Хьекъалца вай тӀекхуьур доцуш, Дала, пайхамара вайга хьадийцина вайна хезна дош долу хӀума дуй. ТӀаккха цуьнца ийман диллича хуьлуш долу асараш дуй, уьш дуьйцур ду цо. أولا الملائكة. Малайкаш вайна ма-хаъара, тӀаккха хьекъал агӀор хьара девзина дац вайна уьш. Къуръан чохь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь уьш хилар дийцина вайна, тӀаккха вай ийман диллина гӀайбияташех ду иза. Вайна гуш долчу хӀуманах дац уьш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цунна гучуяьккхина йолуш йолу, цунна гучуяьккхина и къайле, Жабраил малайк гайтина, кхидолу Ӏаламаш гайтина. Вайна къайлаха дош долу хӀума ду-кх иза. للإيمان بالملائكة, малайкашца ийман дилларна, أثر كبير, доккха асар ду хьуна цо деш, في حياة المسلم, бусалба стеган дахарехь. من ذلك, оцу асарех ду хьуна, تقوية شعور المسلم بعظمة الله تعالى. ТӀаккха лекха хила волуш волу АллахӀ Дела, цуьнан сийлалла, цуьнан чӀагӀалла юй, бусалба стагехь йош йолу. И чӀагӀъяр ду хьуна боху. وقد اتضح ذلك, иза билгалдаьлла къегина, من صفاتهم ووظائفهم, церан сифаташха, церан декхаршха, белхан декхарш дуй, Дала царна тӀедехкина долу. التي, иштта декхарш ду уьш, тӀаккха تفيد ما لهم, билгалдеш долу, царна долуш долу хӀума, хӀун дара аьлча, من قدرات وصفات عظيمة. ТӀаккха даккхийра сифаташ оцу малайкашкахь хилар, баккхийра ницкъаш Дала царна белла хилар. Дала царна белла хила болуш болу и баккхий белхаш, уьш сифаташ ахь хьахдичи, Дела боху бу-кх иза. Дала царна дина дика хӀума ду-кх иза, Делан чӀагӀалла ю цаьргахь ерг олий, иштта бусалба стеган, тӀаккха Делаца йолуш йолу ойла, цуьнца йолуш йолу чӀагӀалла, тӀаккха чӀагӀло-кх вайна. ومع هذا, вай дагардинчун цуьнца цхьаьна, فالملائكة, Делан малайкаш, جند من جنود الله, Делан эскаршех эскар ду. تنفذ أوامر الله, Делан амарнаш кхочуш деш. Вайна муха хаьа иза? Делан хаьа Дала Къуръан чохь аларца: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Дала шайга омра динчу хӀуманна Ӏеса хуьлуш дац, и малайкаш муьтӀахь хуьлуш ду. Шайга де аьлларг деш ду. Делан эскар ду уьш. ШолгӀаниг: توضيح مركز الإنسان الكبير في الكون، тӀаккха وأهميته في الحياة. Билгалдар, къагадар ду хьуна, хӀокху Делан Ӏаламехь, Делан кавнехь, адамийн дахарехь, адамийн, адамо дӀалоцуш йоккха меттиг хилар. Цуьнан важность, тӀаккха сов тӀех чӀогӀа адаман делла долуш долу дахарехь юкъаметтиг йоккха хилар, и билгалдеш. И муха хаьа вайна аьлча: فالملائكة الذين هم أشد من الإنسان قوة, адамел ницкъ кхачарехьара чӀогӀа долуш долу малайкаш, قد أمروا بالسجود لآدم عليه السلام, Адамна сужуд де аьлла омра дина. Адамийн меттиг дахарехь лакхара хилар гойтий тӀаккха Далла гергахь? Вайл чӀогӀа ницкъ болуш ма ду малайкаш, вайл чӀогӀа сифаташ долуш ма ду малайкаш. ХӀетте Дала адаманна сужуд де аьлла. Адам пайхамар сужуд, яъни Адам ка наби хилла ца Ӏаш, ка инсан, ка джинсил инсан ву и цигахь. Адам пайхамар цуьнан зурриятан бина хилла болуш болу лерам бу иза. وسخروا, муьтӀахь дина уьш, لتدبير أمور حياتنا في الدنيا, дуьненан дахарехь вай белхашна урхалла дарехь, вайн белхаш кхочушбарехь муьтӀахь дина уьш. والقيام بشؤوننا في الآخرة, эхартахь вай белхаш дӀахӀиттабеш, уьш кхочушдеш Дала муьтӀахь дина ду и малайкаш. Оцо хӀун гойту вайна? ТӀаккха адамийн меттиг лахара меттиг яц. Масала, малайкаш юкъахь хавассаш ду, Ӏавамаш ду. Адамаш юкъахь хавассаш бу, Ӏавамаш бу. Хавассаш муьлш бу? Пайхамарш бу. Ӏавамаш цул тӀе ваха бохуш берш бу. Малайкаш юкъахь хавассаш лакхара малайкаш ду: Жабраил, Минкаил, Ӏазраил, Исрафил, и санна даккхий долуш долу малайкаш ду, кхидӀа дерш Ӏавамаш ду. ТӀаккха خواص الخلق أفضل من خواص الملائكة. Адамаш юкъахь уггар лакхара берш хавасаш пайхамарш бу. Уьш хавас къаьстина долуш долу малайкашал безох бу уьш. وخواص الملائكة أفضل من خواص العوام من الخلق. ТӀаккха къаьстина и лакхара малайкаш, пайхамарш болуш кхидӀа болчарал деза ду уьш. وعوام الخلق, тӀаккха пайхамарш болуш кхидӀа берш буй, тӀаккха церан аьтто бу أن يكونوا أفضل من الملائكة العامة. Юкъара малайкал деза хила йиш йолуш ду боху адамаш, Далла муьтӀахь хиларца. ХӀунда? Малайкаш, церан тӀабиӀат хӀун ду? Церан амал хӀун ю? Далла муьтӀахь хилар ду-кх. ШахӀваташ дац цаьрца. Адам дегӀан безамаш тӀаьхьадаза лууш Дала кхоьллина ду, и дегӀан безамаш вахьа а таьӀна, Далла муьтӀахь хиларца вукху малайкал адам деза хуьлу боху. КхоалгӀаниг: يدفع الإنسان إلى التشبه بهم في الطاعة والمداومة على عمل الصالحات. ТӀаккха адам дӀатотту цо. Малайкаш довзар, уьш дуй хаар, цаьрца ийман диллар. إلى التشبه, тарбаларе, بهم, оцу малайкех, في الطاعة, Далла муьтӀахь хиларехь, والمداومة على عمل الصالحات, даиман а дика Ӏамал ярехь. Малайкийн сифат ду, даиман тӀаӀат ду, Далла муьтӀахь хилар ду, Далла Ӏибадат дар, Далла тасбихь дар ду. ТӀаккха иштта малайкаш ду аьлла вайна, цунах вай тешаш хилчи, делахь вай а лардала деза-кх, вай а Ӏибадат дан деза-кх аьлла, царах тардала масал хьаэца меттиг ю вайн боху. ДоьалгӀаниг: يدفع المرء إلى الاستحياء من الله تعالى. Малайкашка ийман дилларо адам мича хӀумане оза хьуна аьлча, мича хӀумане тӀетотту хьуна аьлчи, Делах эхь хетаре кхойкху цо иза. وذلك ليقين الإنسان, хӀунда ду иштта аьлчи, адаман билггал хуу дела, بأن الملائكة, малайкаш хилар, تتغشاه, и адам хьулдеш, في مجالسه, оцу адаман мажлисашкахь, وتتولى كتابة أعماله, цуьнан Ӏамал дӀаязъеш тӀехӀоьттина и малайкаш хилар, ويتعاقبون عليه في صحوه وغفلته, и кхетам чохь, кхетам воцчу хенахь даимана цунна тӀаьхьа девлла и малайкаш цуьнан Ӏамал дӀаязъеш лелаш хилар. فلا يقدم على خطأ أو معصية. ТӀаккха гӀалат ца волу иза, Ӏеса доьшуш йолу Ӏамал ца йо цо тӀаккха боху. Далла Ӏеса ца хуьлу иза. ХӀунда аьлча Делах эхь хета цунна, хьажахь, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀахӀиттина малайкаш ду. ТӀаккха со ларван Дала дӀахӀиттина долуш долу малайкаш ду, сан Ӏамал къа далахь, тӀаккха дика Ӏамалах дӀаяздеш малайкаш ду аьлчи, оцо Делах эхь хетаре озо боху. ПхоьалгӀаниг: يستشعر الإنسان بإيمانه بالملائكة. Адаманна ша малайкех тешча, цунна хаалуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, الأنس, синтем бу хьуна боху. وعدم الوحشة, цхьа хьо цхьалха а висина хьере ца хуьлу хьо. أو الاستسلام لليأس, дог дилларна, тӀаккха хьайн дегӀ дуй, дог дилларна духтуху-кх ахь. Хьажахь, хӀинца хӀаллакьхили-кх со, дӀавели-кх со, аьлла. Дог дилларх хьо ларвеш ву-кх ахь. ليقينه, цуьнан билггал хуу дела адаман, بأن هناك ملائكة, малайкаш хилар, يقومون على حفظه ورعايته بأمر من الله تعالى. Ӏалашвеш Делан омранца малайкаш дуй хаьа хьуна. ХӀокхо чӀогӀа маьӀна ду баккъалла, тешар дуй оцу малайкех, хьо теша ма-веззара уьш Дала вайна хьалхара даца кхолла а кхоьллина, вайна муьтӀахь дина, вай Ӏалаш а деш, хьалха, тӀехьа, аьтту, аьрру агӀор вайна хуьлуш долуш долчу зенах вай лардеш, Ӏожалла тӀекхаьччу заманчохь вай дӀа а тосуш. КхидӀа гӀо дан аьтто бац церан. ХӀетталца вай цхьалха доций хаьа-кх вайна, къинхетаме Делан малайкаш вай цхьаьна а долуш, тӀаккха цхьа хьуьн чохь ша висина волуш волу стаг, масала, ийман чохь вац иза, адам цхьа ша цхьалха а даьлла, адамца самукъа а ца долуш, хьере а хилла, цхьа дог диллина хӀокху дахарах, ийман доцуш болу нах буй, хийла масане ву дуьненан хьолан да керста нахах ша-ша ирх олвелла велла. Ийман ца хиларо дойтуш ду иза. Делах, Делан малайкех ца тешаро, Делан къайленех ца тешаро доьдуш хӀумаш ду и цаьрга. ثانيا عموم السمعيات. ХӀинца самӀияташ дуй, уьш дерриге чулацарца дуьйцу кхо. للإيمان باليوم الآخر, къематдийне, тӀаьхьарчу дийне ийман диллар, وسائر السمعيات, кхидӀа долуш долу хазар некъаца, аятехула, хьадисехула, вай шега ийман дуьллуш долу хӀуманаш, ялсамани елахь, жоьжахати елахь, кошан Ӏазап, дахар, ниӀмат делахь. آثار فكرية. ТӀаккха хьан ойлане, хьан хьекъале ойла йойтуш асараш ду хьуна цуьнан, лар ю хьуна цуьнца боху. ونفسية, хьан дегӀан тӀе Ӏаткъам беш. وخلقية, хьан гӀиллакханна тӀе Ӏаткъам беш, асар деш хӀума ду хьуна цигахь дерг боху. Масала, فكريا, ойланехьара тӀе Ӏаткъам беш дерг, асар деш дерг хӀун ду аьлча, оцу самӀияташка вай ийман диллича. من يؤمن بالحياة الأخرى يجد. Эхартах тешаш волчун карадо боху. تفسير الكثير, дуккха а хӀуманна тафсир, маьӀна карадо цунна. من ظواهر الحياة الإنسانية, адамийн дахарехь долуш долу хьелаш, явленеш. Адамийн дахарехь эгаш долу хӀуманаш дуй, цунна тафсир карадийр ду цунна боху. التي, иштта хьелаш ду уьш, يدرك معناها, цунна маьӀна шена карадеш, من خلال إيمانه باليوم الآخر وما فيه, къематдийнах ша тешарца, цу дийнахь хир долуш долчу хӀуманах ша тешарца, дуьненан дахарехь эгаш долуш долчу хьелан тафсир, маьӀна карадо цунна боху, къематдийне ша тешар бахьана долуш. ШолгӀаниг نفسيا, дегӀан агӀонгахьара тӀе Ӏаткъам беш долу хӀума ду, оцу малайкашца, самӀияташка ийман диллича. يزرع الإيمان باليوم الآخر, эхартах, къематдийнах хьо тешаро, في نفس المسلم, бусалба стеган дегӀа чу дӀадугӀуш дерг хӀун ду боху, дӀадуьйш долу синтар санна. شعورا, хаадалар, بالرضا, хьо реза хиларца, والطمأنينة, синтем хиларца, والقناعة, кхачаме волуш хьо хилар, хьайн долчун тоам беш хьо хилар. نظرا ليقينه, цуьнан тешар хьаьжна, في العدالة الإلهية المطلقة, кхоччуш йолчу Делан нийсоне. فيصبر ويتحمل, собаре хуьлу иза, лов цо, ما يلاقيه من شدائد, халонаш, михьанаш, тӀаккха зераш, في الحياة, адамийн дахарехь. Дуьнен чохь ша лайна болуш болу бала, зуламанца, масала, цхьа бала лайна цо, кхана догӀу долуш къематдийнахь бекхам хир бу хаьа цунна, кхоччуш йолу Делан нийсо кхана къематдийнахь дӀахӀуттур йолуш хаьа цунна. Цигахь бекхам хир бу хаьа цунна. فتحقق سعادته في السراء والضراء على السواء. ТӀаккха цунна, тӀаккха халонашкахь, аьттонашкахь, халонашкахь цхьабосса декъало ло цунна мах тӀаккха. Цхьабосса хуьлу иза. بخلاف غير المؤمن بالحياة الآخرة. Ва амма эхартах ца тешаш верг вуй бо, и кхечу агӀор ву хьуна. Нисса цунна дуьхьал маьӀнангахь ву иза. Къематдийнах ца тешаш верг, бусалба воцург, فإنه لا يقوى على مجابهة ما يقع فيه من محن. Цуьнан ницкъ ца кхочу дуьхьало ян, ша эгна хила волуш волчу, тӀаккха баланашна а, зерна а дуй, дуьхьало ян, уьш дӀадахьа, тӀелаца, деналла, собар ца хуьлу цунна, ийман доцу дела. ويكون بين قلق ويأس دائم, гӀайнехь хуьлу иза. Дог диллина хуьлу иза. ТӀаккха وإحباط, ваьхьа вежна хуьлу иза боху, дӀадаьлла сан гӀуллакх олий. قد يؤدي إلى ما نراه من محاولات إنهاء حياته بالانتحار. ХӀара иза вай хьалха дийцинарг ду-кх. Цхьадолчу хьелашкахь, тӀаккха вайна гуш долуш долчу хӀумане озаво цо, ша шен вен вина, самоубийство а йина, тӀаккха оцу балхе озош дуьнен чохь ийман ца хилар бахьана долуш. ТӀаккха дог диллина цо, дог диллина цо, всё, тахана дуьнен чохь сан цунна бекхам бан ницкъ ца кхочу. ТӀаккха эхартах и тешаш вац, ницкъ бац цунна и бекхам бан. Масала, и бала дӀабахьа а собар дац цуьнгахь. Эхартах тешаш вац иза. ХӀун до цо тӀаккха? Ша кхин ваьхна дан хӀума дац олий, валар гӀоле ду шена олий, оцо ша шена воь тӀаккха. Ийман долуш волу бусалба стага, эхартахь Дала гӀаттор вуй, диканна, вонна Дала бекхам бийр буй, кхоччуш йолуш йолу, эшам боцуш йолу Делан нийсо, Делан нийса Ӏедал къематдийнахь дӀахӀуттур ду хууш волчо, тӀаккха и тайпа хӀума дийр дац. И собаре хир ву. خلقيا, Делан къайлене, къематдийне хьо тешарах, гӀиллакх агӀонгахьара цо тӀебеш болу тӀеӀаткъам а хьуна асар хӀун ду аьлча, يعمل الإلمام باليوم الآخر, кхоччуш хьуна къематде хир ду хаар и довзар боху. على الالتزام بالقيم الأخلاقية, хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хьо тӀехь дӀавахарна, цу тӀехь хьуна деш гӀо ду хьуна цо боху. لدى الإنسان المؤمن, муъмин волуш волчу бусалба стагана гергахь. Хьо къематдийнах тешаш вуй, хьо Далла гергара дӀахӀотта везаш вуй хууш, цигахь бекхам хир буй хууш, тӀаккха хьо гӀиллакхехь вохуьйту оцу балхо. لأنه يوقن, билггал цунна хаа дела, بأن ما يقدمه في حياته الدنيا, дуьнен чохь ша дина хила долуш долу хӀума, سيحاسب عليه في الآخرة, эхартахь шега бекхам бийр бу, жоп доьхур дуй хаьа цунна. ومن ثم, и бахьана долуш тӀаккха цо, يكون حرص المؤمن, бусалба стеган сутаралла хуьлу хьуна, على الأخلاق الفاضلة, сийлахь долуш долчу гӀиллакхаш тӀехь, والأعمال الصالحة, дика Ӏамалш тӀехь, التي سيجزى عليها أمام الله تعالى, кху Далла гергахь шена бекхам бийр болуш болу Ӏамалш тӀехь. يقول تعالى, кхочу АллахӀ Дала боху: واتقوا الله, АллахӀ Делах кхералаш. واعلموا أنكم ملاقوه, шу цунна дуьхьал кхетарг хилар хаалаш. Дуьхьал кхетар бохург ду, цо шуна бекхам бийр болуш бу шуна. وبشر المؤمنين, муъмин нахе кхаъ баккха боху. Ялсаманица муъмин нахе Делаца дуьхьал кхетча кхаъ баккха боху. ويقول سبحانه: وما تنفقوا من خير, аша дина хила долуш долу дика, من خير аьлча накира ду, муьлхха а дика а мел жима делахь, يوف إليكم, кхоччуш буьззина цу дуьхьал бекхам бийр бу шуна. Бохучул а сов а бийр бу Дала. وأنتم لا تظلمون, шуна цхьанне ден догӀург дӀа а ца делла, я ца догӀуш долу Ӏазап дина, цхьанне ден зулам дийр долуш дац шуна боху. الكليات الخمس التي أوجب الشرع حفظها, шариӀато важиб лардан дезаш юкъара пхи хӀума ду. الكليات الخمس, юкъара пхи хӀума ду. Массо а шариӀаташкахь, массо а динашкахь охьадеана ду боху, цундела الكليات, юкъара пхи хӀума аьлла кхарах. قال الناظم رحمه الله, хӀорш усул фикъхӀ Ӏилмангахь Ӏама ду хӀара. الكليات الخمس дуй. وحفظ دين ثم نفس مال نسب. Дин Ӏалашдар, тӀаккха дегӀ Ӏалашдар, даьхни тайпа тӀаьхье Ӏалашъяр, ومثلها, цунах тера, عقل, хьекъал лардар а, وعرض, сий лардар а, قد وجب, важиб хилла кхунна боху. ХӀинца байтан шархь доккху. لقد أوجب الشارع, тӀаккха шариӀ мила ву? АллахӀу جل جلاله, вай элча ву, عليه الصلاة والسلام. ШариӀат да, шариӀ, законодатель, закон юкъадаккха йиш йолуш верг. АллахӀу, цуьнан пайхамар ву, صلى الله عليه وسلم. على كل إنسان, шариӀо хӀора адаманна важиб дина тӀедиллина المحافظة, Ӏалашдар, лардар, على خمسة أمور, пхи хӀума ларде аьлла. Пхи хӀума ларде аьлла важиб дина. والتي تسمى بالكليات الخمس, юкъара пхи хӀума олу царах. وقيل ست ду аьлла уьш. وإنما سميت بالكليات, куллият хӀунда аьлла царах? لأنه يتفرع عليها أحكام كثيرة. ТӀаккха цу тӀехь дуккха ахкамаш ду кӀелдогӀуш. Цунах хьадолуш дуккха тайп-тайпана ахкамаш ду. ولأنها وجبت في كل أمة, في كل ملة, массо а динехь важиб хила деана, юкъара и долун дела. يعني كل الشرائع أوجبت كليات الخمس. Кулли юкъара боху хӀума ду иза. Шена кӀел дуккха а хӀума дуьйцуш. والكليات الخمس هي الدين والنفس والمال. Дин, дегӀ, даьхни, насаб, хьан тайп, والعقل, хьекъал, والعرض, сий. ТӀаьхье лардар дуй, сий лардар дуй. И ду бо. Фукъахаш, Ӏеламнаха хӀун дина, усулиюнаш буй, церан хьекъал дац. Вай умматехь баьхкина болуш болу, мазхӀабашкахь баьхкина болуш болу имамаш буй. Имам ШафиӀи, усулул фикъхӀ, назария, теоретически, рисалат олу жайнах охьадиллинарг ву иза. Пайхамарна асхьабаш юкъахь практически Къуръано, пайхамар суннато лелийна долуш долу хӀума дуй, и теоретически охьадиллина цо йозанца, Ӏилманца. Ахьмад ибн Хьанбалс и валлалца насих, мансух хӀун ду ца хаьара шайна, я фикъхӀул хьадис хӀун ду ца хаьара шайна аьлла-кх. Имам ШафиӀи гучуваллалц. Олий аша, фикъхӀул хьадис. الحديث مضلة إلا للفقهاء. Хьадис хьо тилош хӀума ду боху, хьо факъихӀ, хьо Ӏелам стаг вацахь. И факъихӀ бохуш долу дош вайна тӀехь лелаш дош дац иза. ТӀаккха оцу фукъахӀаи, тӀаккха таламизаш вай хилча доккха хӀума ду. ФакъихӀ бохуш долу дош онда дош ду. Делан динах кхеттина ваьлларг ву. ХӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду ала хууш верг ву иза. Имам Жувайни, Абул-МаӀали, имамул-Хьарамайн, имамул-ГӀазаличун шайх вуй. Цо аьлла-кх имамул-ГӀазаличуьнга, шен библиотека дӀа а гайтина, цхьа 20 000 том жайна хилла бах цу чохь цуьнан. Уьш дерг дагахь Ӏамийча бен факъихӀ ца аьлла хьуна шех аьлла боху. ФакъихӀ шех аьлча, мелла ГӀазаличун лахара хетта хилчух тера ду-кх. ФакъихӀ аьлча. Хьан велла аьлла, дегӀ чу вигина. Цхьа 20 000 том жайна дӀагайтина. Уьш дерг дагахь Ӏамийча бен шех факъихӀ ца аьлла хьуна аьлла. Оцу фукъахӀаша мел долуш долу хьукм дуй шарӀий, Къуръан чохь, пайхамар суннат чохь теллина цара. ХӀун Ӏалашо йолуш Дала доссийна ду техьа? ХӀун лардеш Дала доссийна ду техьа? ХӀара хӀума хьанал хӀунда дина, хӀара хӀума хьарам хӀунда дина, хьанал хӀунда дина, хӀара важиб хӀунда дина, хӀара фарз хӀунда дина? ХӀун хьикмат долуш ду техьа аьлла? Массо а ахькамаш теллина, тӀаккха китаб-суннат аьхкина-кх цара. Массо а шариӀат ахькамаш дуй, хӀокху пхи хӀуманна гондахьа хьийзаш карадина-кх царна. ХӀара пхи хӀума лардар дуьхьа Дала доссийна карийна-кх царна. Цундела хӀокху пхин хӀуманна дуьхьал доцуш, хӀокху пхин хӀуманна хидмат деш долу муьлхха хӀума прямой далил тафсили деана дацахь, ва амма дин лардеш и хӀума делахь, дин дуьхьал а доцуш. Прямой Къуръан чуьра далил дац, прямой суннатера тафсили далил дац, Ӏаммам далил ду цуьнан. Хьифзун динан, дин лардеш и хӀума делахь, и масъалат юкъадаьлларг, дегӀ лардеш и масъалат делахь, хьекъал лардеш и юкъадаьлла долуш долу масъалат делахь, тӀаккха дин и пайдена делахь, цуьнан шариӀатехь болуш болу бух, хӀара ал-куллия ал-хамса, тӀаккха ал-маслахьату шарӀийя, шариӀат маслахьат ду иза. Макъсид ду иза, макъасиду шариӀа олу кхарех. Макъасиду шариӀа олуш, уже как отдельно усул фикъхӀ Ӏилмангахь отдельно Ӏилма лан мегар долуш ду-кх иза. Мувафакъат имам ШатӀибичун, Макъасиду шариӀа ал-исламия. Мухьаммад СаӀид Рамадан ал-БутӀи, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, цо дина долуш долу жайна Давабитул маслахьа фи макъасиди шариӀа, докторский рисала цуьнан. ТӀаккха и вара тхуна и шен жайна хьоьхуш, Делан къинхетамца. ТӀаккха цуьнан къамел ду-кх и тхо цунна хьадийцина де ду ватан дӀадуьйцуш дерг. Иштта хьовса а хьовсийна цара, и талла а теллина. ХӀинца масала хьожур вай. Къуръан гулдар некъ, жамӀул Къуръан. Цхьацца тайп-тайпара коьчалш тӀехь яздина хилла хилий, цхьацца хӀусамашкахь. Уьш дерриге вовшах а тоьхна, оха шина мужалла туькхий, цхьана хӀуманна цуьнах цхьа дакъа дина вовшах тоьхнарг мила ву? Хьенан замангахь дина иза? Абу-Бакр Сиддикъ замангахь дина. Ӏумар кхеравелла, хьафизаш дӀабевлча, байина ма хиллий, 70 хьафиз вевзаш сахьабашах, пайхамар замангахь дуьйна. И Къуръан гулдан дезара аьлча, бусалбанийн халифат волчу Абу-Бакр хӀун аьлла? Ша муха дийр ду пайхамар дина доцуш долу хӀума аьлла-кх цо. «Валлахи», аьлла дуй бийна Ӏумарс, и гулдарехь вайна дика ма ду хьуна аьлла. Хьанна ду и дика? Первый куллият юй вай, важный йолуш йолу, хьифзуддин. И бу церан, а цаьршинна. Абу-Бакр я Ӏумар шариӀ ма вац. Шегара шариатский закон я Къуръано, я пайхамар хьадисехь болуш болу ницкъ ма бац цаьршинна къовлу сахьабичуьнгахь. Сахьабичуьнга къовл цхьаболчара хьуджат ду аьлла, цхьаболчара хьуджат дац аьлла. Амма Къуръан, суннат массара хьуджат ду аьлла, иджмаъ хьуджат ду аьлла. ТӀаккха и маслахьату, макъсаду хьифзиддин, дин Ӏалашдар бохуш болу некъ буй, эскел доьду-кх цара бина болуш болу бох. Юха Ӏусманас, Дела реза хила цунна, цо яьккхина йолуш йолу, дӀасахьийтина йолуш йолу копиш юй, йоккха, цхьаъ шига хьаьвча, бусалба коьрта-коьрта мехкашка дӀа а йохьуьйтуш, нусахаш яьхна-кх цо. И «كل بدعة ضلالة» бохуш долу хьадис дуй, имам Нававичо аьлла цунах: «عام مخصوص». «عام مخصوص» аьлла. Ӏам ду иза, أريد به الخاص. أي خاص؟ أي البدعة الباطلة التي لا تشهد لها لا دليل عام ولا تفصيلي ولا دليل عام من الكتاب والسنة. ШариӀат Ӏумуматаш оцара, шариӀат далилаш муха ду? Шин кепара ду. Далил тафсили ду. Масала, «أقم الصلاة لدلوك الشمس» аьлчи, ламаз хьокъехь ду-кх иза. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». دليل تفصيلي مختص بعين الصلاة وبعين الزكاة. Масала, «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون» эли. الخير كلمة عامة يدخل تحت هذه الكلمة فروع كثيرة من أفعال الخير. Иза далил Ӏам ду. Ваххабистийн галдаьлларг хӀун ду? И Ӏумуматаш, цаьрца Ӏамал ца йо цара. ХӀора хӀуманна тафсили далил деза царна. ХӀора хӀуманна тафсили далил хила дезаш хилчи, Ӏумарс, Абу-Бакарс бина болуш болу болх нийса хир ма бацара тӀаккха. لا وصية من النبي صلى الله عليه وسلم، ولا أمر منه، ولا فعل، ولا قال. Ала ца аьлла, де ца аьлла, пайхамар весет ца дина, Къуръан вовшах тоха аьлла. Цундела ма аьлли Абу-Бакар Сиддикъ дуьххьара, пайхамар ца динарг ша муха дийр ду аьлла. كانوا حريصين على اتباع النبي صلى الله عليه وسلم, шайн пайхамарна тӀаьхьавазар сутара а болуш болу уьш, резко дуьхьал Абу-Бакар Сиддикъ вохийна оцу балхо. Пайхамар ца динарг ша муха дийр ду аьлла. Ӏумарс кхийтина, валлахӀи, и гулдарехь вай дин пайденна хӀума ду хьуна иза. Вай дин маслахьат ду хьуна цигахь. Вай дин беркат ду хьуна цигахь. Вай дин пайда бу хьуна цигахь бохург ду Ӏумарс цигахь аьлларг. Цундела и вай кхетийта дийци-кх вай иза дуй, и хьифзу-ддин бохуш дерг. ХӀинца масала тахана, просто хьифзун-нафси. ХӀоцунеха, хӀун ю вай ишаратул-мурур, светофорш яц вай, уьш. Уьш мича юкъа йолхуш ю? Хьифзун-нафс маслахьатан юкъа йолхуш ю-кх уьш. Адамийн дахар лардан юкъа яьккхина ю-кх. Светофор йиллар тахана ваджиб ду-кх шариӀатехь. Ваджиб ду-кх шариӀатехь. ХӀун аят ду вайн Къуръан чохь? Ши светофор йилла дац. Къуръан чохь хӀун ду? «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة» ду-кх. Цу юккъе догӀу, далил Ӏам ду-кх иза. Адаман зе деш долу-м цхьаъ, шаьш хӀаллакдеш долу-м цхьаъ ма де боху. И Ӏам ду-кх, цу юккъе дукха масаилаш, дукха вопросаш юкъа доьлху. Кхетий хьо? Адамийн дахар лардеш долуш долу массо а хӀума, дин дуьхьал а доцуш долу адамийн дахар лардеш долуш долу массо а хӀума хьифзун-нафс юкъе доьду. Иштта чӀогӀа важный хаа дезаш хӀума ду шуна хӀара аль-куллият аль-хамс дуй уьш. أولا الدين. Дин хӀун ду? Дин хӀун ду аьлча, религия боху хӀун ду аьлча, цуьнан таӀриф ма дуй? الدين هو ما شرعه الله لعباده من الأحكام. ШариӀат дина Дала шен лаьшна тӀедехкина долуш долу ахькамаш ду-кх уьш. Хьукм хӀун ду? Масала, хӀума ахь де аьлла Дала хьуна тӀедуьллуш дерг ду, ма де аьлла Дала хьуна тӀедуьллуш дерг ду. Дича дика ду хьуна. Хьалхарниг фарзий, хьарам дерг дара. Дича дика ду хьуна. Ца дича къа а дац хьуна аьлла суннат дерг ду. Дича къа дац хьуна, ца дича гӀоле ду хьуна аьлла карахӀат дерг ду. Дичий, ца дичий цхьатерра ду хьуна, мел яьлла, мел къа а дац хьуна аьлла мубахь ду. Пхиъ хьукм ду уьш. خطاب الله تعالى. Хьукм хӀун ду? التعريف الأصولي العلمي للحكم. خطاب الله تعالى المتعلق بأفعال المكلفين. ТӀаккха اقتضاء أو تخييرا أو وضعا. خطاب الله تعالى, лекхина волчу Дала деш долу хитаб, къамел ду иза. المتعلق, ша хӀоттаделла долуш, بأفعال المكلفين, вай мукаллафинаш ду. Вай беш болу болх буй, цуьнан Дала хӀоттош куц ду иза. Ас беш болу болх. الصلاة المفروضة فعلي. Ас беш болу болх бу суна Дала тӀебиллина болуш болу. Цуьнан васф хӀун ду, цуьнан куц хӀун ду? Фарз ду-кх. Дала де аьлла суна тӀедиллина иза. Иза اقتضاء، أي أمرا طلبا مني бохург ду, اقتضاء бохуш дерг. تخييرا бохуш дерг, цу юккъе хьайн дан а, ца дан а йиш харжам беш дерг цу юккъе доьду. Ахь дича хьуна мела бу, ахь ца дича хьуна къа дац. وضعا бохуш дерг хьукма, тӀаккха Дала бахьана дина, вадӀ, масала, малх, دلوك الشمس سبب لوقت صلاة الظهر. Ламаз хан хиларна бахьана ду-кх и. Иза вадӀ, Дала вахьдиллина долуш долу хӀума ду. И ду хьукм бохуш дерг. И пхиъ хьукм ду-кх вай лелош долуш долу. والمراد بحفظه ТӀаккха и дин лардар бохучун маьӀна хӀун ду? صيانته عن الكفر, куфраллех и дин лардар. وانتهاك حرمة المحرمات, Дала хьарам дина долуш долу хӀума дуй, и дарх дин лардар. Хьарам дина хӀумаш саръялдойтуш. كأن يفعل المحرمات غير مبال بحرمتها, масала, цхьамма бен дӀа а доцуша, терго а ца еш, хьарам дерг доккху. Иза дин лардеш вац. Цуьнга и ца дайтар, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لحفظ الدين ду. وانتهاك وجوب الواجبات, важиб дерг дуй, тӀаккха и ца деш юхакхетар, масала. كأن يترك الواجبات, важиб дерг дитарца, غير مبال بوجوبها, и важиб хилар цхьа бала а боцуш, тергал ца деш. ولحفظ الدين, дин Ӏалашдар дуьхьа, شرع القتال, тӀеман гӀазот шариӀат дина Дала. Дин Ӏалашдар дуьхьа, дин лардар дуьхьа ду иза. ТӀаккха хӀокхо цхьа а до иза. ХӀора хӀокху куллиятех. Уьш кхаа даржехь ду. Уьш лардар даруратан лар ца дича ца долуш дерг ду. И лар ца дича, и хӀума лар ца дичи, дин лар ца ло. Масала, ахь шахӀадат ца далий, хьо бусулба ца хуьлу. Даруратан дало дезаш ду, чтоб бусулба хилийтар дуьхьа. Динна тӀелетта мостагӀий бусулба нахана. ТӀаккха оцу меттехь Дала шен бехкамашца царна тӀелиллина долуш долу шариӀат ду. Иза даруратан долуш долу хьал ду дин лардар дуьхьа. ШолгӀа даржехь догӀуш дерг важибатех дерг ду. И важибатех ахь дерг дича дин атта ларло, ахь и ца дой, дин галам ца долу, но лардар хала хуьлу, масала, ламаз. Иза дин лардеш долчу шолгӀа даржехь долуш долчу хӀуманах ду иза. Ахь ламазан инкарло ца йичхьана хьо динах ара волуш вац. Кхетий хьо? Масала, важа дарурият, хьаджият олу, шолгӀа тахьсиният кхоалгӀаниг ду, кхоалгӀа даржехь дерг ду иза. Мукаммилатех лору уьш. Масала, адабаш дуй, уьш цу юккъе доьлху. Вай дин хаздеш, вай дин тадеш долу хӀума ду уьш. Хьифзун-нафс дуй, то же самое, дарури дерг ду, второй даржехь хьаджиятех дерг ду, кхоалгӀа даржехь тахьсиниятех дерг ду. Кхаа даржехь ду уьш. И кхаа даржехь декъон деана, масала, мин хьифзид-дин дарури дерг я, хьифзун-нафс дарури дерг вовшан къовсаделлачу меттехь дин толур ду ахь, жертвуя собой. Масала, хьифзун-нафс хӀун ду? Хьан дегӀ лардар дуй, Ӏалашдар ду дуй? ТӀаккха дин лардар хӀун ду? Масала, тӀом бан безаш хьал ду тӀехӀоьттина. Ахь тӀом бича хӀун хуьлу? Хьан дегӀ хӀаллак ма хуьлу, хуьлий цигахь? Хьифзун-нафс ду кхузахь, хьифзуд-дин ду кхузахь. И ши къовсаделла, дуьхь-дуьхьал нисделла. Кхаьршинна лакхара дерг муьлханиг ду? Хьифзуд-дин ду. نضحي بحفظ النفس لأجل حفظ الدين. ТӀаккха хьажалахь, юха дарури долуш долу хьифзун-нафсия маӀа хьаджият хьифзид-дин къовсадели. Дарури дерг дуй, иза толур ду боху. Хьаджиятех дерг дац, иза эшийна. ХӀара хьифзуд-дин делахь а, хӀара второй даржехь ду. Хьифзун-нафс кхузахь дарури дерг первый даржехь ду. Цундела, тӀаккха, и ши къовсаделчи эццехь дарури дерг хьалха доккхур ду бах. Иштта мелла цхьа тафсилаташ, тавассуӀаташ цига усул фикъхӀ Ӏилмангахь. Просто вай жимма цхьа само хилийта а дийци-кх вай иза. ثانيا، النفس، أي نفس بشرية، ذكرا أو أنثى، كبيرا أو صغيرا، عاقلا أو غير عاقل. ТӀаккха сте, борша, воккха, жима, хьекъал дерг, доцург адам лардар дезаш ду. ولحفظ الدين ولحفظ النفس شرع القصاص. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب, аьлла Дала аьлли. ولكم في القصاص حياة. Хьажа, чӀир эцарехь дахар ду бах. ЗахӀиран цхьа танакъуд долуш саман чӀир эцча. Стаг верехь дахар муха ду? Дера ду. Цо бехк боцу стаг вен ма виннехьа, шариӀато дуьхьал стаг вийр ву хаьа. И хьукм дуй, и къисас бохуш долу хьукмангахь, цо юхабетта-кх нах бехк боцуш байарх. ТӀаккха адамийн дахар соцу тӀаккха. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب, хӀай кхетаме дай. Цундела, ولحفظ النفس شرع القصاص, чӀир эцар шариӀат дина боху. ثالثا, кхозаниг المال, даьхни ду. وهو كل ما يحل تملكه شرعا. Ва, бехкам хӀун бу кхузахь? كل ما يحل تملكه شرعا, шариӀатехьа, тӀаккха ахь дола даккха хьуна хьанал дерг даьхни ду. Дола даккха хьанал даций, иза даьхни дац. Масала, адамийн меже йохка ца мега. адам мала дац, адам даьхни дац. ولحفظه, мал Ӏалашдар дуьхьа, شرع حد السرقة, куьг даккхар закон юкъадаьккхина-кх. Куьг доккхур дуй, ша даьхни лачкъийча юхакхетар ву, цундела тӀаккха даьхни нехан лачкъа а ца деш, Ӏалашдеш ду-кх. رابعا النسب، والمراد به, насаб бохучух лууш дерг хӀун ду? الارتباط الذي, юкъаметтиг ю, يكون بين الوالد وولده. ХӀара тӀаьхье юй, иза наследство, тайпа дуй, и лардар бохург ду иза. ولحفظه شرع حد الزنا, зина хьад юкъадаьккхина. КъотӀалла йолуш волу доьзалхо дена, дега вуьллуш вац иза. Нене вуьллуш ву иза. Зина Дала хьарам дина, никахь Дала хьанал дина. لحفظ النسب. Никахь Дала хьанал дина, зина Дала хьарам дина, тӀаккха хьадду зина цундела юкъа а даьккхина. Ша зина дичи, шен наказани хир юй хууш волуш волчу стаго, оцу наказанино юхаветта и, и зина цуьнгара ца дожуьйтуш. Цундела зинаш ца хилча хӀун хуьлу? ЦӀий цӀена хуьлу-кх, тӀаьхье цӀена хуьлу-кх, доьзал къотӀалла бина ца хуьлу. خامسا العقل, хьекъал. وهو مناط التكليف, Дала вайн белхаш тӀебохкуш йолу меттиг ю иза. Хьекъал доцург, цунна тӀехь ламаз дац, ма хаъара. ولحفظه, и хьекъал лардар дуьхьа, شرع حد شرب الخمر, къаьркъа мелча долу хьад дуй, и закон юкъадаьккхина боху. Ша къаьркъа мелчи, шена суд дийр юй хууш, и ца молуш юхакхета, и юхакхетарца цо шен хьекъал лардо. Къаьркъа ца маларца. И ду-кх иза. والدية لمن أذهبه بجناية. ТӀаккха вай тӀеюллуш еш йолу дият юй, къисасехь цунна дуьхьал луш болуш болу мах бац иза. ТӀаккха джинаят, цхьа преступление яьлла-кх цуьнгара. Цо, тӀаккха цунна шариӀато шен определённый тӀебуьллуш мах бу цигахь. Иза адамийн Ӏакъл лардар дуьхьа Дала тӀебиллина болуш болу болх бу иза. سادسا العرض, хӀара сий ду, والمراد به موضع المدح والذم من الإنسان. Ӏирд аьлчи, адамеха и хастош, и сийсазвеш йолу меттиг ю-кх иза. И сан сийна тӀекхевдина олу-кх вай. Я цо хастийна иза диканиг аьлла цунна хьокъехь. ولحفظه شرع حد القذف. Хьаддул къазф дуй, мухьсанаташна йоцуш йолу харцо тӀехь кхоьллича. Масала, зина деш ю, кхидо аьлла, йоцуш йолу харцо тӀехь кхоьлличи, хьаддул къазфи ду-кх цигахь юкъадаьккхина, хьан сий лардар дуьхьа. Гой хьуна, сий лардар مقصد من مقاصد الشريعة الإسلامية. Иза Ӏалашо ю-кх ислам дин шариӀата адамийн сий лардар. والحمد لله رب العالمين.